Oke bro, kali ini kita mancing lagi nih bro. Ini lokasinya di sungai nih bro. Sungainya sudah mulai jernih ini. Jadi saya putuskan untuk mancing. Oke, mudah-mudahan banyak ikannya ya bro. Oke, kita gas. Asem bro, tuh lebahnya banyak banget. Ngapain ini lebah-lebah di sini ya bro? Waduh, jangan-jangan ada sarangnya ini bro. Bismillah.
Ngeri, lebahnya banyak. Wih. Mantap sumpah bro, tapi nyamuk karo tawone akeh banget iki. Heran. Wih, tawon ki jan ngapa ki tawon-tawon pada nang kene. Apa nomah ya? Anak kapret juga bro, kaper cilik. Wis, disamber gabus bro. Disamberi gabus.